Don't tell me you are going to drop an atomic bomb on Japan. Okay? Okay. The Japanese don't think you are good. Okay. Apologize to the Japanese. Come on. Okay. Say. Okay. Okay, no. Say. Just say it. Gomenasai, Japan. Gomenasai. I'm sorry. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jessie, berjumpa lagi kita dalam episod kali ini. Jom ikuti cerita selengkapnya bersama saya. Baru-baru ini, Johnny Sumali menjadi terkenal di internet karena sikap dan perilakuan dia yang sedikit kurang ajar lah kita panggil. Dia suka provok orang nih. Oke, nama sebenar dia Ramsey Khalid Ismail, lahir pada tahun 2026 September. Dia dilahirkan di Israel tapi membesar di Arizona yang berdarah Somalia dan Ethiopia. Dia juga sangat populer dengan panggilan Johnny Somali yang merupakan seorang live streamer di YouTube di Amerika dan troll internet yang mengisytiharkan diri sendiri yang dikenal karena perlakuannya atau perilaku yang provokatif atau lebih senang kita sebut sebagai seorang yang selalu membangkitkan kemarahan orang lain. Dia selalu provok orang untuk cari gaduh dengan siapa saja dengan niat agar viewers dan rating IRL streaming dia naik ketika pergi ke luar negara. Setelah dilarang dari Twitch, salah satu apps, Johnny Somali mulai streaming di Kick dan Rumble sebagai pelancong di negara-negara Asia. Johnny mulai melakukan live streaming di YouTube-nya sejak tahun 2023 lalu. Salah satu yang membuat dia banyak dikenal adalah aksi siaran langsung yang dilakukan Johnny sambil seperti Jepun, Thailand, sampailah Israel. Namun dalam melakukan aksinya itu, Johnny kerap bertindak provokatif. Johnny Somali dilaporkan telah membuat beberapa dakwaan yang saling bertentangan dengan keturunan asalnya. Dia dilaporkan pernah mendakwa bahwa dia lahir dari ayahnya Somalia dan ibunya Ethiopia. Sebuah artikel berita dari Daily Sincho menggambarkannya sebagai orang yang berpotensi memiliki keturunan Ethiopia. Surat kabar Somalia Iran melaporkan bahwa Johnny Somali pernah mengaku bahwa dia sepenuhnya orang Ethiopia. Johnny juga mengaku bahwa dia adalah bekas anak tentara dan juga bekas London. Namun beberapa sumber telah menyatakan keraguan tentang dakwaan itu. Johnny Somali mendakwa dirinya juga membesar di Scottsdale, Arizona dan lulus dari Arizona State of University. Namun dia juga mengklaim bahwa dirinya adalah seorang pekerja sektor keuangan atau seorang manajer real estate. Sumber-sumber lain menyebutkan bahwa dirinya adalah penduduk asli Arizona. Karyanya pula sebagian besar kerja Johnny ialah melakukan live streaming sendiri di platform streaming video seperti YouTube dan Kick sebagai pelancong yang pergi ke berbagai negara, khususnya Jepun, Thailand, dan Israel. Johnny juga mengunjungi Bali di Indonesia meskipun ada arahan agar dia dilarang masuk ke negara tersebut. Dia mulai streaming pada Mei tahun 2023. Setelah dilarang dari Twitch, dia pindah ke Kick sebelum menerima penangguhan sementara dari Kick. Dia dilarang di Kick pada Mei 2024 dan gagal untuk memujuk Twitch untuk membatalkan larangannya. Dia saat ini melakukan streaming di Rumble. Kontroversi Johnny Somali di Jepun. Selama perjalanannya ke Jepun, Johnny melontarkan ejekan anti-Jepun kepada penduduk setempat, termasuk komen tentang pengeboman Hiroshima dan Nagasaki. Johnny kadang-kadang diseram dan dicaci maki oleh penduduk setempat yang mengenalnya di depan umum. Dalam satu insiden, dia ditegur oleh seorang lelaki Amerika sebab prangai yang kurang ajar yang menyebabkan Johnny berkata, "Saya adalah seorang troll internet." Lelaki Amerika itu dipuji oleh orang ramai di internet atas tindakannya, sementara Johnny mengaku mabuk saat itu dan telah meminta maaf kepada lelaki itu. Johnny juga mengganggu Miyoko dengan kata-kata kesat yang mana akan membawa kepada ban permanen dan menyebabkan Miyoko kesal dan berkata, "Kami setengah mati jaga account Twitch untuk tidak di-ban. Kami tidak buat sesuatu yang boleh membuatkan akun kami di-ban." Miyoko ialah seorang streamer Twitch Jepun yang menyebabkan Johnny kemudiannya di-ban oleh Twitch.
Pada bulan Jun 2023, Johnny pergi ke toko Disney Resort dan memainkan musik dengan lirik yang mengandungi frasa macam bom atom begitulah, dan merekam reaksi pengunjung di sana tanpa izin mereka. Gila kan Johnny Sumali ni? Pada bulan Ogos tahun 2023, Johnny yang bertopeng Jeremiah yang merakam untuknya memasuki lokasi pembinaan di Hotel Osaka, di mana ia kemudian berteriak Fukushima, Fukushima kepada para pekerja pembinaan itu. Setelah para pekerja pembinaan itu mereka juga ditangkap kerana dicurigai melakukan pencerobohan. Pada bulan September, mereka ditangkap kerana dicurigai melakukan konspirasi untuk menghalang usaha ketika mereka mengganggu sebuah restoran dengan memainkan suara dan muzik yang sangat kuat selama kedai itu beroperasi. Dia mendakwa bahawa alasan muzik itu dimainkan adalah kerana pengeluaran telefon Huawei yang menempatkan virus China di telefonnya. Hal ini kemudian dibawa ke mahkamah, di mana hakim memutuskan Johnny Sumali bersalah dan menyatakan dia boleh saja mengecilkan volume telefonnya. Ya kan telefon tu boleh kasih kecil dia punya volume. Apakah bodohnya Johnny Sumali ni sampai volume tu pun dia tidak boleh kasih kecil. Sebenarnya dia tengah provok orang-orang sekeliling agar marah. Pada tarikh 19 Disember 2023, Johnny yang telah ditahan penangkapan keduanya hadir di Mahkamah Daerah Osaka atas dakwaan rancangan untuk menghalangi atau mengganggu bisnes orang lain. Dakwaan memasuki lokasi pembinaan tanpa izin itu dibatalkan. Johnny didenda sebesar 200,000 yuan. Johnny kemudian mengaku berbohong di mahkamah kepada hakim dan pendakwa raya. Sebelumnya dia mengklaim dia mendakwalah dia tidak menghasilkan duit dari videonya itu. Keputusan bersalah ditetapkan pada tanggal 10 Januari 2024. Dia didenda sebesar 200,000 yen bersamaan dengan USD 1.380 dan secara sukarela dihantar semula ke negara asalnya, yaitu Amerika Syarikat. Pada bulan Mac 2024, Johnny berhenti melakukan live streaming dan memilih Zoom trolling yang sebahagian besar menargetkan panggilan Zoom yang melibatkan orang Jepun. Pada Mac 2024, kalau tidak silap 25 Mac begitulah, Johnny pergi ke Tel Aviv, Israel, di mana dia terlibat dalam pertengkaran dengan orang-orang Arab dan Yahudi setempat. Ia kemudian dihalang dan dipukul. Sebagai akibat dari live streamingnya, Johnny di-ban sementara dari Kick selama seminggu kerana menghasut dan mempromosikan tingkah laku yang menunjukkan kepada kekerasan. Pada tarikh 5 April 2024, dia pergi ke tembok barat di Yerusalem, di mana dia melakukan live streaming. Dia merekam dirinya sendiri saat melekatkan gambar Harvey Weinstein, Adin Ross dan Jeffrey Epstein di tembok, menyatakan bahawa Weinstein adalah salah seorang Yahudi terbaik dan melontarkan kata-kata yang menghina Ross. Dia ditangkap dan menerima larangan masuk ke Yerusalem selama 50 hari. Pada tarikh 7 April 2024, Johnny ditahan dalam sebuah bantahan di Tel Aviv atas tuduhan perlakuan yang bersifat seksual terhadap seorang polis wanita. Setelah dibebaskan 16 menit kemudian, Johnny kembali melakukan siaran langsung pada hari yang sama dan mendakwa kononnya dia telah menyaksikan penembakan massal di sebuah restoran. Dia juga memaafkan tindakannya kerana ia adalah warga negara Amerika. Pada tarikh 19 Mei 2024, Johnny diseram di Israel setelah dituduh mengadu salah satu lelaki terlihat memegang suatu, mungkin senjata, tapi Johnny tidak diseram dengan benda tersebut. Pada 27 September 2024, Johnny pergi ke Seoul, Korea Selatan, di mana ia naik pentas selama tayangan muzik berlangsung. Johnny juga dan keras memainkan bunyi lucu di kereta bawah tanah seperti pidato Kim Jong-un dan dihalau dari bus tersebut setelah memainkan dengan keras muzik Korea Utara. Pada tarikh 7 Oktober 2024, dia mencium dan melakukan tarian di pangkuan patung perdamaian, sebuah tugu peringatan yang mengenang perempuan penghibur muda, yaitu budak Pambamla bagi tentera Jepun selama Perang Dunia Kedua. Meskipun ia kemudian meminta maaf atas tindakannya, mendakwa bahawa dia tidak mengetahui pentingnya atau sejarah patung tersebut.
Setelah ini terjadi, saluran YouTube-nya diberhentikan. Pada satu hari, Johnny membeli mie ramyeon dan kemudian sengaja menuangkannya di atas meja di ruang makan di salah sebuah kedai minimarket di Korea Selatan. Setelah berdepan dengan staf kedai tersebut, Johnny disuruh pergi dari tempat itu. Dorong kira macam halo Johnny lah sama Johnny buat hal kan. Johnny kembali melanjutkan untuk membuang mie keluar dari kedai. Sebelum itu Johnny dilarang minum alkohol, tapi Johnny membuat gurauan kasar yang berunsur terhadap pekerja itu. Dia dilaporkan ke polis pada hari yang sama. Pada 2 November 2024, dia dilarang meninggalkan negara itu kerana menjalani pemantauan atas kejadian-kejadian sebelumnya. Pada tarikh 6 November, Johnny memuat naik video permintaan maaf yang dirakamnya di samping patung perdamaian yang membuatkan para penonton meragukan ketulusannya. Dia dilaporkan bahawa ada hadiah yang ditawarkan untuk mengetahui lokasinya saat melakukan live streaming pada beberapa kesempatan. Johnny diserang oleh orang awam di tempat umum. Pada tarikh 11 November, Johnny didakwa oleh pendakwa Raya Selatan Seoul atas tuduhan mengganggu perniagaan terkait dengan insiden pada tarikh 17 Oktober di sebuah kedai layan diri. Larangan melancong yang terkait dengan kes tersebut melarangnya untuk meninggalkan Korea Selatan. Ramzi Khalid Ismail atau lebih dikenali dengan panggilan Johnny Somali ialah seorang live streamer Amerika yang mengaku dirinya troll internet yang terkenal dengan tingkah lakunya yang provokatif dan bermusuhan semasa melancong ke luar negara. Johnny Somali adalah seorang personality internet yang selalu melakukan aksi-aksi tidak senonoh ketika melakukan live streaming di luar negara. Johnny juga merupakan pempengaruh live streamer yang sering menimbulkan kontroversi dengan isi kandungan provokatifnya. Live streamer itu didakwa menuang mie segera di atas meja selepas seorang pekerja menghalamnya daripada minum minuman alkohol yang cerita tadi itu. Dia juga didakwa bertindak balas dengan kekerasan selepas pekerja di kedai terbabit berusaha untuk menghentikan siaran langsung yang dibuatnya. Dalam pada itu, polis mendedahkan mereka juga merancang mengulangkan siasatan berhubung dakwaan penggunaan dada oleh pempengaruh berkenaan selepas menerima laporan melalui talian kecemasan. Johnny turut berdepan berkemungkinan menerima hukuman penjara sehingga 10 tahun jika sabit kesalahan. Dia dilarang memasuki Jepun selepas didakwa atas tuduhan mengganggu perniagaan secara paksa di sebuah restoran gyudon di Osaka dan mencerobos sebuah tapak pembinaan. Polis Korea Selatan mengeluarkan larangan kepada pempengaruh live streamer dari Amerika Syarikat Johnny Somali untuk meninggalkan negara tersebut selepas dia sedang disiasat berhubung kesalahan melakukan gangguan terhadap perniagaan dan dakwaan penggunaan dada. Balai Polis Seoul, yaitu MAPO, memulakan siasatan terhadap Johnny Somali selepas didakwa mengganggu perniagaan di sebuah kedai minimarket pada 17 Oktober lalu. Johnny baru-baru ini menimbulkan kemarahan di Korea Selatan karena beberapa tindakan melampaui dilakukannya di tempat umum. Dia bukan saja dihalau keluar dari kereta api bawah tanah Seoul kerana membuat bising semasa siaran langsung, tapi juga bersikap biadab apabila direkam mencium patung Statue of Peace, satu monumen yang didirikan bagi mengingati mangsa penghambaan ketika penjajahan Jepun. Sejak beberapa minggu lalu, beberapa pempengaruh media sosial di Korea Selatan dilaporkan secara aktif berusaha menjejaki Johnny, malah ada yang berniat untuk berdepan dengannya secara fisikal. Dalam satu kejadian, Yoo Darul-gun, bekas anggota tentara Korea Selatan, direkam terlibat dengan pergaduhan bersama Johnny semasa siaran langsung. Bagaimanapun, anggota polis yang berada berhampiran dengan pantas menangkap Darul-gun sebelum dia dibebaskan semula. YouTuber asal Amerika Syarikat Johnny Somali menjadi bahan perbincangan hangat setelah diserang oleh pejalan kaki di Korea Selatan saat siaran langsung pada Kamis 20 Oktober lalu. Kejadian itu terjadi di Jalan Seoul dan langsung membuat dunia maya heboh seketika. Kenal dengan kontennya yang cukup kontroversi, terutama saat dia berada di Korea Selatan. Johnny mendapatkan perhatian negatif dari netizen Korea Selatan kerana menyiarkan tingkah laku yang menimbulkan kekecaman di depan umum.
Salah satunya, Johnny membuat netizen marah kerana ia memuat naik video yang menunjukkan dirinya mencium patung perdamaian di Itaewon, daerah Yongsan, Seoul. YouTuber Johnny Somali yang bertingkah laku menghina patung comfort woman di Korea Selatan bagi para perempuan terutama di negara-negara bekas jajahan imperialis Jepun. Patung ini simbol perjuangan HAM, tidak dapat dielakkan tindakannya yang menimbulkan ketidakpuas hati netizen Korea dan dunia. Beberapa waktu lalu seorang YouTuber asal Amerika Syarikat, Johnny Somali, membuat masalah saat dia berkunjung ke Korea Selatan. Ini bukan perbuatannya yang pertama kali. Sebelum ini juga dia banyak melakukan tindakan kontroversi saat mengancam ke Jepun dan Israel. Salah satu tindakannya yang memicu kemarahan netizen Korea Selatan adalah memuat naik foto di akaun Instagramnya saat dirinya sedang mencium sosok patung perdamaian di daerah Itaewon. Patung yang dikenal sebagai Statue of Peace atau sering disebut sebagai patung comfort woman ini mempunyai nilai sejarah bagi rakyat Korea Selatan. Berdiri di tengah hiruk-pikuk kota Seoul, Korea Selatan, patung ini tidak hanya menjadi monumen seni, tetapi juga simbol perjuangan hak asasi manusia dan keadilan sejarah. Ini cerita yang masa Perang Kedua, Jepun menjajah Korea Selatan. Banyak ramai gadis-gadis muda dijadikan pamlah oleh tentara Jepun. Tadi kan sudah cerita kan? Ia dibina untuk mengenang para perempuan yang menjadi korban perbudakan. Itu paham kan? Oleh tentara imperialis Jepun selama Perang Kedua. Singkatnya, patung ini melambangkan keberanian, luka, dan keteguhan hati yang tidak pernah pudar. Karena itu tidak heran kalau tindakan Johnny Somali menimbulkan kemarahan rakyat Korea Selatan dan juga rakyat internasional. Semualah satu dunia yang marah Johnny Somali lah sebab kelakuan dia kurang ajar kan. Patung ini merupakan simbol dari puluhan ribu wanita muda yang pernah menjadi budak yang mempamlah oleh militer Jepun, oleh tentera Jepun di masa penjajahan Jepun dulu. Johnny juga melakukan tarian yang tidak sepatutnya di depan patung tersebut, yang tentunya membuat rakyat Korea tersinggung. Lalu saat Johnny melakukan live streaming bersama teman-teman dia, seorang lelaki tiba-tiba mendekat dan melayangkan pukulan di mukanya. Pada muka Johnny, lelaki itu kemudian merampas teleponnya lalu melemparkan jauh-jauh dan meninggalkan tempat kejadian. Johnny dan kawan-kawan dia sempat menarik si penyerang sambil mengikutinya, tapi pelaku berjaya melarikan diri. Kemudian dalam siaran selanjutnya, Johnny muncul dengan menutup mata kanannya. Kita kenal apa itu comfort woman. Oke, guys yang tidak tahu itu comfort woman, dia ialah satu patung yang ada dalam gambar ini. Saya sertakan gambar dia itu. Patung comfort woman pertama kali dirasmikan pada tahun 2011 di depan kedutaan besar Jepun di Seoul. Kehadirannya bukan saja sebagai pengingat sejarah kelam yang dialami perempuan Korea dan negara-negara Asia lainnya, tapi juga sebagai bentuk bantahan terhadap kegagalan Jepun dalam memberikan pengakuan dan permintaan maaf yang tulus. Patung ini menampilkan seorang gadis muda yang duduk dengan ekspresi tenang mengenakan pakaian tradisional Korea. Namun menurut beberapa sumber, dapat dikatakan setiap elemen patung berkenaan memiliki makna yang mendalam. Wajah gadis yang kelihatan bersih melambangkan ketidakbersalahan para mangsa yang mengalami tragedi kemanusiaan. Bangku kosong di sebelahnya pula mewakili korban yang telah meninggal sebelum mendapatkan keadilan. Burung kecil di bahu gadis itu melambangkan kebebasan yang didambakan oleh para korban yang telah lama mulut mereka ditutup seolah-olah dibisukan. Dan bayangan patung yang tampak dewasa menggambarkan kehilangan masa kecil dan trauma berpanjangan yang membayangi hidup mereka. Patung ini telah menjadi pusat perhatian dunia sebagai simbol perjuangan melawan kekerasan, perbezaan jantina, dan eksploitasi. Paham kan? Di berbagai negara, replika patung serupa telah didirikan menunjukkan solidarity internasional terhadap isu ini. Namun, patung ini juga seringkali menjadi sumber ketegangan diplomatik antara Korea Selatan dan Jepun. Namun, upaya Jepun untuk memindahkan patung ini seringkali ditolak oleh masyarakat dan aktivis Korea yang menganggapnya
sebagai simbol hak asasi manusia dan penolakan terhadap penindasan. Meskipun kesepakatan telah dicapai pada tahun 2015 untuk menyelesaikan masalah ini, banyak korban dan penyokong mereka merasa masalah yang benda tu tidak cukup, tiada moral yang mendalam lah, jangan salah, faham lah, sehingga patung ini tetap menjadi pusat kontroversi dan bantahan global. Ketegangan ini berimbas pada hubungan ekonomi dan politik antara Jepun dan Korea Selatan. Dalam beberapa kesempatan, perselisihan terkait isu comfort woman menyebabkan terganggunya kerjasama perdagangan dan keamanan. Salah satu puncaknya adalah ketika Korea Selatan menarik diri dari fakta perisikan dengan Jepun pada tahun 2019 sebagai bentuk ketidakpuasan kurang gitu. Meski kedua negara berbagi kepentingan strategi terutama menghadapi ancaman dari Korea Utara, isu patung comfort woman terus menjadi duri dalam hubungan mereka. Tidak hanya itu, ketegangan pun juga meluas ke berbagai negara yang juga mendirikan replika patung sebagai simbol sokongan terhadap hak asasi manusia. Di Amerika Syarikat, contohnya, komuniti Korea berhasil membina patung di Glendale, California. Hal ini memicu ketidakpuasan dari komuniti Jepun Amerika dan usaha untuk tindakan undang-undang dari kelompok pro-Jepun untuk menurunkan patung tersebut. Namun, mahkamah memutuskan bahwa patung tersebut adalah sebahagian dari kebebasan berekspresi dan penghormatan terhadap hak asasi manusia. Di Jerman pula, pembinaan patung di Berlin juga menimbulkan ketegangan. Jepun meminta agar patung tersebut dipindahkan, tapi masyarakat lokal dan aktivis menolak. Mereka berpendapat bahwa patung tersebut memiliki makna universal sebagai pengingat asas pelanggaran hak asasi manusia di seluruh dunia, bukan hanya isu bilateral antara Korea dan Jepun. Hal ini memperlihatkan bahwa penyelesaian persoalan sejarah tidak hanya memerlukan tindakan undang-undang dan ekonomi, akan tetapi juga pengakuan emosional dan moral yang tulus untuk menciptakan pendamaian sejati secara emosional dan pengakuan penuh atas tanggung jawab moral di masa hadapan. Dek ini berada di bawah penyiasatan polis Korea Selatan dan akan dipenjarakan lebih 10 tahun jika disabit kesalahan. Oke, secara ringkasnya, mari kita kenali siapa Johnny Somali ini. Siapa dia? Johnny Somali atau nama sebenar dia Ramsey Khalid Ismail adalah seorang personality internet yang selalu melakukan aksi-aksi tidak senonoh ketika sedang live stream di luar negara. Dia dilahirkan di Israel tapi membesar di Arizona. Sebelum ini dia juga diharamkan dari Twitch dan juga Kick. Mari kita tengok apa yang dia buat. Ketika berada di Korea Selatan, Johnny tertangkap sedang melakukan aksi mencium sebuah tugu peringatan untuk mangsa-mangsa hamba abdi ketika perang dahulu. Dia kemudian membuat naik video itu ke YouTube dan terus mendapat kecaman ramai dari warga Korea Selatan dan satu dunia. Johnny kini tidak dibenarkan keluar dari Korea Selatan untuk proses penyiasatan. Warga Korea tidak memaafkannya, sebaliknya mereka mencari Johnny sehingga dijumpai dan bila mereka jumpa, mereka menyerangnya. Bukan itu saja, dia juga mencetuskan beberapa masalah seperti mengganggu peniaga kedai runcit, mengganggu wanita di Korea, dan lain-lain lagi. Johnny kini memohon maaf, tapi ramai mengatakan permohonan maaf itu tidak ikhlas karena dia pernah juga memohon maaf kepada warga Jepun dengan ayat yang sama selepas membuat kekacauan di sana. Pada 31 Oktober lepas, pihak penguat kuasa Korea membuat satu penyiasatan mengenai kes serangan dan dia juga merekodkan satu video deepfake seorang streamer Korea yang sedang bercium dengannya. Kamu tahu kan apa maksud deepfake? Oke, mari saya jelaskan lah. Dalam bahasa Melayu atau bahasa Malaysia lah, deepfake masih disebut sebagai deepfake karena istilah ini sudah diterima secara meluas dalam bidang teknologi dan media. Namun jika mau diterjemahkan lagi, dia boleh disebut sebagai kepalsuan mendalam atau penipuan media AI.
merujuk kepada teknologi kecerdasan buatan AI yang digunakan untuk memanipulasikan video, audio, atau gambar sehingga kelihatan seperti betul-betul seperti asli, tapi sebenarnya telah pun diubah. Nah, itulah maksud deepfake. Jadi yang kamu nampak di macam dan perempuan itu, itu memang tidak betul lah tuh. Orang sudah edit. Kesemua kes ini akan membuat Johnny Somali terkurung di penjara Korea Selatan. Johnny atau nama sebenarnya Ramsey Khalid Ismail merupakan pempengaruh penstreaman langsung yang sering menimbulkan kontroversi dengan kandungan provokatifnya. Polis Korea Selatan mengeluarkan larangan kepada pempengaruh live streaming dari Amerika Syarikat Johnny Somali untuk meninggalkan negara tersebut selepas dia sedang disiasat berhubung kesalahan melakukan gangguan terhadap perniagaan dan dakwaan penggunaan dada. Balai Polis mampu memulakan siasatan terhadap Johnny Somali selepas didakwa mengganggu perniagaan di sebuah kedai sepanika pada 17 Oktober lalu. Live streamer itu didakwa menemui mie segeran di atas meja selepas seorang pekerja kedai itu menghalangnya daripada minum minuman beralkohol, minuman keras lah, arak lah lebih kurang. Dia juga didakwa bertindak balas dengan kekerasan selepas pekerja di kedai terbabit berusaha untuk menghentikan siaran langsung yang dibuatnya. Dalam pada itu, polis mendedahkan mereka juga merancang memulakan siasatan berhubung dakwaan penggunaan dada oleh pempengaruh berkenaan selepas menerima laporan melalui talian kecemasan dengan Johnny turut berdepan kemungkinan besar akan dihukum penjara. Dia dilarang memasuki Jepun selepas didakwa atas tuduhan mengganggu perniagaan secara paksa di sebuah restoran udon di Osaka dan terpaksa menceroboh sebuah tapak pembinaan. Baru-baru ini sosoknya memancing reaksi keras netizen asal negara Korea Selatan itu karena tingkah lakunya yang dianggap tidak sopan. Dirinya diketahui sempat memuat naik gambar di akun Instagram pribadinya saat tengah mencium sosok patung perdamaian di daerah Itaewon. Tidak hanya itu, ia juga melakukan tindakan kontroversi di negara lainnya seperti Jepun dan Israel hingga banyak yang menganggapnya sebagai seek attention. Seek attention doang, pencari perhatian. Lantas siapakah Johnny Somali ini? Banyak komen negatif yang memenuhi antaranya. Maksudnya banyaklah orang komen di post dia tuh di Instagram. Sebab tindakan dia tuh yang dianggap provokatif dan tidak menghormati negara yang dia kunjungi. Ketidakpuasan hati netizen juga muncul di luar Korea dengan banyak community internasional yang mendesak platform media sosial untuk mengambil tindakan keras lah. Tinggal tindakan tegas untuk konten-konten yang merendahkan budaya dan hak asasi manusia. Tuntutan agar Johnny Somali dilarang memasuki Korea Selatan dan negara lainnya juga muncul sebagai bentuk penolakan terhadap tingkah laku yang tidak sopan tersebut. Oke guys, itulah tadi informasi mengenai siapa Johnny Somali. Bayangan seorang kini tengah menghadapi masalah undang-undang terkait kontroversi yang dibuatnya selama berada di Korea Selatan. Johnny Somali kini terpalih dengan kontroversi baru dengan video-video yang dibuat naik olehnya sendiri ketika berada di Seoul, Korea Selatan. Kini dia berada di penyiasatan polis Korea. Baru dia tahu kalau dia disabit bersalah dapatlah 10 tahun lebih hukuman. Kita tunggu aja lah. Sebab dia masih ada di sana. Dia kerja pun tidak boleh sebab dia tidak permit kerja. Dia date pun di situ juga. Sebab kes dia ditangguh pada Mac 2025. So, merupaklah dia di sana di Korea Selatan. Sebab pun ada juga orang mau ambil dia bekerjaan. Sebab kalau orang ambil dia bekerja pun, paham lah. Dapat orang ambil dia juga. Tidak permit kerja dia. Lagipun orang semua benci dia. Oleh kerana dia punya seek attention yang over tu. Oke, begitulah cerita Johnny Somali. Oke guys, sampai di sini saja episode kita kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Saya Jessie dan jumpa lagi. Bye!